Dis, i dɔn vividly klia se di All People's Congress Party lidaship ɛn mɛmbaship nɔ go ɛva tek a trɛnd fɔ baw to undemocratic and a dictatorship rule. Wi biliv in wi dɛmokratik kridɛnshals dɛn, ɛn wi de yutilayz dɛn dɛmokratik kridɛnshals ya fɔ gi di mandet to di pipul ɔf Sierra Leone dat di pɔsin we dɛn ilɛkt fɔ bi prɛsidɛnt, we na Dr. Samura Matthew Wilson Kamara ɛn di APC, fɔ kam tek gɔvnans tru a legitimate and a democratic means insay di Republic of Sierra Leone. Dis na Voice of Rokel Media Empire, SL Media One, the living legacy of the great Evangelist Samson. Fellow Sierra Leoneans, tide na Sɔnde, June 2nd, 2024. Jɔs as a kin ɔlwez de tɛl una se, mek wi keep wi eyes on the ball, mek wi fokɔs on the ball, ɛn mek wi pay attention on the ball. Fellow Sierra Leoneans, comrades of the APC, di onli we fɔ mek di APC tek gɔvnans insay di Republic of Salone, na we wi kam togɛda, na we wi yunayt, na we wi tink bɔt wisɛf. Na we wi lɛf di fɛt-fɛt insay di APC. Na we wi tink yuniti, so dat wi go gɛt fɔdrans, wi go gɛt divɛlɔpmɛnt ɛn progrɛs fɔ kam tek di pawa insay di Republic of Sierra Leone lawfully and democratically. Fellow Sierra Leoneans, tide na a bran nyu Sɔnde, we na a byutiful Sɔnde. A want fɔ se blessed Sunday to each and every Sierra Leoneans. Tide, a de diskɔs ɔn vɛri impɔtant ishu dɛn. As una no se dis mɛsej de prawdli kɔmɔt frɔm di unbeatable APC Strategic Communications Unit, as dis na di midia yunit we de fɔ gi a timely, factual, credible and independent message to the people of Sierra Leone. Fellow Sierra Leoneans, dis na 2024 ɛn na liberation year. Dis na a ia we wi, di pipul ɔf Sierra Leone, fɔ blɛs, bikɔs dis ia na in de kam put stɔp to a tyrant rule. Dis ia na in de kam put stɔp to undemocratic rule. Dis ia na in de kam put smayl to di pipul ɔf Sierra Leone. Fellow Sierra Leoneans, as una fala wan ɔf mi tweet yɛstade, we a tɔk bɔt di mitin we di ONS, di Sierra Leone Police, di militri, ɔda sikyɔriti apparatus dɛn ol insay di State House of the Republic of Sierra Leone. Tide, a de kam adrɛs ɔn am. Secondly, a de kam tɛl una aw di gɔvmɛnt ɔf Julius Maada Bio and the Ministry of Lands dɔn embark on massive land grabbing. Fellow citizens, mi mama we tap insay Braimah Lane want fɔ sabi, ɔndastand ɛn no wetin Media One de kam tɔk. Da mi sista we tap insay Tubaya Lungi Town want fɔ sabi, ɔndastand ɛn no wetin Media One de kam tɔk. Da brɔda we tap na ɔl di we Mongo want fɔ sabi, ɔndastand ɛn no wetin Media One de kam tɔk. Da polis ɔfisa we tap na ɔl di we Daru want fɔ sabi, ɔndastand ɛn no wetin Media One de kam tɔk. Fellow Sierra Leoneans, as una no se mi mɛsej kin kam in da kul, kam ɛn izi mana, una kushɛ, kabɔ ɛn adu. Fellow citizens, tide wi ɔl dɔn de yɛri bɔt di intanashɔnal kɔmyuniti dɛn kawan insay Salone, di AU, di UN, di ECOWAS, di Commonwealth, wit ɔda intanashɔnal ɔganayzeshɔn dɛn. Dis tide, i dɔn put a lot of an hectic panic in the SLPP Bio-led administration. Tide, the rescue of God, the divine favor of God dɔn de kam to di pipul ɔf Sierra Leone. It depends if the people of Sierra Leone pripia, rɛdi fɔ liberate wit dis. Because there must be plan A, B and C we di pipul ɔf Sierra Leone fɔ gɛt standby. Because by all lawful means, by all democratic means, the power of the people fɔ be handed over. Fellow Sierra Leoneans, a tɛl una se yɛstade, di militri, di polis, di ONS, di Ministry of Internal Affairs, wit ɔda sikyɔriti apparatus dɛn dɔn kɔnklud a mitin we ɛnd wit ala ala, sɔnkɔ sɔnkɔ, kɔnfyushɔn ɛn kɔskɔs insay State House yɛstade. Fellow Sierra Leoneans, wi God sometimes is slow but is sure. Wi God sometimes is slow but is sure. But interestingly, inside the meeting, there is a resolution that the government, the president without a result, dɔn gri se they will receive the ECOWAS and they will bow to the ECOWAS. Fellow citizens, I think dis na a yardstick ɛn tin we Sierra Leoneans dɛn fɔ wɛlkɔm, bikɔs di ECOWAS de kam robustly insay Salone. Di ECOWAS tim de kam robustly insay Salone, di military troop. A tɛl una se na ova 22,000 ECOWAS military officers dɛn de stɔm insay Salone. Ɛn a wan una sabi, ɔndastand ɛn no dis, dat dɛn military officers, soldiers dɛn we de kam, dɛn de steshɔn na di 16 political districts. Dɛn de go Bombali, dɛn de go Kambia, dɛn de go Karene, dɛn de go Port Loko, dɛn de go Kailahun, dɛn de go Pujehun, dɛn de go Bo, dɛn de go Moyamba, dɛn de kam na Western Area, dɛn de go Tonkolili, cut across the country. Fellow citizens, tide, di SLPP military mɛn dɛn, di SLPP polismɛn dɛn dɔn aksɛpt o, dɛn dɔn gri o, bikɔs di ECOWAS military team, di ECOMOG dɛn de kam in a strong force for the restoration of democracy insay Salone. Dɛn de kam in a strong force for the restoration of democracy insay Salone. Bɔt a stil want fɔ tɛl dɛn se dɛn plan B insay da mitin dɔn de na mi fayl. Mi kamɛra dɔn pik am. And we as a people, we as citizens, we as Sierra Leoneans, we are set, ready and prepared. We are set, ready and prepared for any outcome. We are ready for restore a democratic process inside the Republic of Salone. We are set and ready. That's why wi de exhaust all the lawful, all the democratic means. As wi biliv in the confines, the values of democracy. That's why di APC, wi biliv in wi democratic credentials dɛn, which wi nɔ de sɛl dɛn, wi nɔ de mortgage dɛn, wi nɔ de tro dɛn awt fɔ ɛni unlawful animal. Fellow citizens, tide, di SLPP tyrant rule, dɛn dɔn gri fɔ risiv di ECOWAS. Bɔt a want una sabi, ɔndastand dis, dat wetin dɛn bin plan fɔ du, dɛn bin jɔs wan steshɔn di ECOWAS tim na di usay dɛn want. Naw, wetin di ECOWAS tim du? Most of di oga mɛn dɛn we bin kam fɛt di wa, di 11-year war insay Salone, na most of dɛn di ECOWAS tim de sɛn. Dɛn sabi Salone pas dɛn skawt dɛn ya tide we na military ɛn polis. Dɛn gɛt di mapping, ɛn na dɛn dɔn gi di military, di ed of di military, na dɛn dɔn gi dɛn di map. Ɛn na dɛn dɔn sho dɛn aw dɛn de kam steshɔn insay di Republic of Salone. Fellow citizens, so una nid fɔ sabi dis, una nid fɔ ɔndastand dis. We Sylvia Blyden de kot ɛn tɔk, bikɔs una wach in one of in article, i se di ECOWAS de kam, di Commonwealth de kam, di UN de kam. Yes, indeed, dɛn dɔn smɛl di rat, di faya, but there will be no rerun. Di APC nɔ tɔk bɔt rerun. Na una de tɔk bɔt rerun. Wi dɔn kɔnsida a rerun. Ɔl wat wi no, ɔl wat wi ɔndastand, ɔl wetin wi sabi, wetin wi no, na dat the APC won the elections. Dr. Samura Kamara won the elections. I sɔpoz fɔ bi di legitimate president na di Republic of Salone. He is the legitimate president we di pipul of Sierra Leone kast dɛn vot fɔ, we dɛn ilɛkt insay di June 24, 2023 elections. So if una de tɔk bɔt rerun, wi de si una lɛk a dog dream. Yu si? Bɔt di interesting stori na dat di pleyas dɛn we di APC dɔn kik awt, na dɛn di SLPP de mek yus of tide. Dɛn Sylvia Blyden, dɛn Victor Foh dɛn, Mr. No More Green, dɛn Alpha Kandeh dɛn, we bi se i dɔn bɛn, i dɔn bayn. Wi nɔ nid dɛn. Wi nɔ nid dɛn. Wi nɔ nid dɛn tayp pipul dɛn ya. Wi nid pipul dɛn wit gud characters, pipul dɛn wit reputable characters dɛn. Na dɛn pipul dɛn ya wi interested on na di APC. Nɔto dɛn kayn dɛn de, nɔto dɛn bush pipul dɛn de, nɔto dɛn feeling funkies dɛn de we nɔ gɛt no valyu. Una wach Victor Foh, una wach Sylvia Blyden, una wach Alpha Kandeh. If una de sɛns ɛni valyu ɔ rɛspɛkt insay dɛn, dɛn nɔ gɛt ɛnitin. So, fellow citizens, A jɔs want mek una sabi, ɔndastand ɛn no dis se dɛn de brag. Na dɛn tide dɛn de yuz na di SLPP. Na dɛn de abyuz ɛn misyuz. Na dɛn bush dɛn animal.